Dembaş bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextewerîn di xelekekaniya bernamê Gund û Jiyan de careka tir geşne hevdu ve. Stafê bernamê Gund û Jiyan seredana gundê Pîrbûk kiriye lê devera Goran. Lê hindav rîbarê Gomil ku rîbarekî gelekî ciwan e di nava vî gundî de derbas bîten. Bi vî çend di ev rûke de em bişê xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşî bikin. Bi hev re bîneriya gundî bikin, bizanîn çi xweşî, çi nexweşî, çi tiştekî ciwan di nava vî gundî de heye. Bîner bin. Nedibe lala waxa Hemîdo zava û Rizgan û bira û Xaldo bira û Ehmedê Hecî to bedarê berdestê Şêx Şêxa Heçî Hesa Îbrahîma bavê Nûrê mezinê wel Medînê serekê pênc bira û Heçî Mihemed Eliyê kirika bavê Heznê kekê Xezebê nê kula li ser kula kelpîçê filê dêrê wel Medîna qalibê zêrhan û meca û segvanê çavê ke û kilê çavê bişêriya lê şada şûdê Mihemed Eliyê kinê bavê Heznê kekê Xezebê gelek şera de hene lê weka zêrekê reşa dîl sûka Diyarbekir tu bavê jî nave koma me cidiya. Dibe lala waxa me dî çi sibeh hiznayê dibe lêlê Cemîle Cemîle batikî gulê xezeb xezalet bê gelî xatûnê di mala nêser gelî xatûnê di mala nêser şevê dî êvara wînê bo min evdala xwedê xewna kal xewna xwedî tiya xatûnê di mala nêser go xêr e te çi di xewa xwe de dîte go min di xewa xwe de dîtiye du serê barana di qazana mala bavê min de wato dikeliye dilê min ji vê xewna hanê tirsiye lê şerekî ketî milê gêdûkê li pişta kanî rewanê serê deşta bişêriyê li serê mala binya mala me ev şere bi çava nedîtiye min ê guhê xwe guh lê ba bêjî şerê eşîra xisar kane pîro مێشەوەی مێشقم بە خودان دەکەم ئیمیسال بوهاران وەخت شۆریانە وەخت کرمیانە هەتا 20 ڕۆژی دیش ئەوە دەست بە شۆق دەکەن 20 چار 19 چار وەخت شڵقیانە دەدەکەم جێنگی شۆقی دەکی دەرەکەوێت ئێمەش دەگرنەوە هەندێک جار حەز ناکەم سەر شڵق بدەن ئێمە خۆمان کە دەکوژین داوای مێشەکە زۆرتر بێت لەبەر هەنگوین تەنگوین بەرتر بدات و تقریبا 26 ئەوە یەکی حەفت وەخت بڕینەوەیە وەک بینیانش زەردە ئێمەش چ غەشش لێ ناکەین بینیان ئەسلیە ناو شەکریش نادەینێ ئێشۆ لێمە لەسەر بین دوو شڵق زیتر نەدەت مەلکە دەهێلی شڵق بدات مەلکە دەدەکێ بەنانەوە هێکرمی مەلکە بە جودایە دیارە دەکەی ناو سندوق بەتنێ ڕۆژ پاشتر خۆی مەلکە دەردەکەفێت خۆی لە قەدەکە تێتەوە ناو سندوق خۆی تای ده ئیتاتیدا سندوقی ده ئیتاتیدایە چی ئیتاتیدایە سێ طبقە سی ئیتاتیدایە ئاجا عازر مەلکیش دەکەینە بەری مەلیکە لە بنەوە دەمینێت هەش بنەوە دەکات سەوە دەکەتە هەنگڤین بنەوە کرم دەکەفتە تێدا بیستی چار حتا یەکی پێنج حتا بیستی پێنج هەر وەخت شڵقە هاوینان ئێمە کومان لێرە بە سابتە نسبەن من بەس دەکەنە دەبەنە جگێک کۆن لالوم کەنە بانی کۆن سەرما تاثیر لێ نەکات و مێستانیش نێتە گیانی ئەن تشتێک گیانی کرم کەفتە ناوی بخۆت دەی متابعە بکەی هەمی هەر زوعی جاک دەی متابعە بکەی هەندێک مەسەن مانگ 11 بەولاوە دەست ئەجا ئەو شەکر دەدەنێ بەسی هەندێک هەنە پرۆتین پرۆتین هەیە دەدەن پرۆتینی دەنێ حەسەب ڕغبەت خودان مێشە ینی حەسەب خواردنە بوهارەکە بوهار خۆش بیت هەنگوین زۆر دەبیت مەزەنەگە هەنگوین مەزبوط بیت تقریبا حتا 30 کیلۆ هەنگوین دەدات 15 کیلۆ 10 کیلۆ شڵقێ دەدات یعنی هەنگوین من بۆ فرۆتن نییە بەس بۆ خواردن خۆمان بۆ خزمەکان ئەه بالنسبة خۆم استعمال نەکرێ پلاستیک بەس هەیە فلین و هەیە ئەی دارم بەس بەڕای من دارەکە چێترە. قديم زمان عالم هم دار باستعمال دەکەن و سەباتەش باستعمال دەکەن بەس من بەس من دارکە پێم چێترە. محمد علي كلبابي حزيك كي خزبي نقلي خاطر ما على نسر جاغا ما على نسر بقليل سرد ليلو. لا دبي لا لا وغا لا لا وغا لا لا وغا دلي من الخبرات دلي ما طول الخبرة شاد شو دي حربيش عقت ما على نسر انا بيري شعبني رضا سي خوف سرداري خوبار خجرة هجومك بردانة سركوز قو مطر ساعة وخشميريت ما على قطو ابو شار عقت ما على قطو كوس كده تمام كنا قد خوب ما على خنجرة. مدي سريسة شبص الروح واقد يعنا في عشرة طال سرسري حرب مالا عقيت مالا نسب داري تبنى سرسري واكنا اوغل مير مدي حصوه إبراهيم باكر ومحمد علي قو بليك كو قو سريك كو بقربانو قال جالا تمتحي خدا. تتكوش قاعدانا كشكيسي نكا تتقول محمد علي كيف أسبابي غزب ميري صدمي راما. أفسري شمس الروح ما وعقيت خوش ميري ما على قطو قتل. تمو براي خو بجد في شرع واني دا تشمي راني بو براي خو كريا كاكو. ندي محمد علي كلي قو حصو ما برا قو بلي برا وحكي ميران يا ميرا دستي الربيع جويا. لي قرآن برا بلي خوان يا من هشتي باكت في شكي خارخان ميري سرداري تبنغا خوادنا في شرع وأنا دا سعودنا ما قل بيا كلا ما بديا كم هناك بشوفي برا استيرا تبنغينا بينا. جهشتي باكت في شكا في سرداري تبنغا برا تنماويا. بله مام حمید هنگ وکو گوران بجن بارا پتر زراعت هول سر چیه؟ سر گندم و جه. گلم و جه. گندم و جه. بطاطا طماطا بری ما جوک هبون جوک نما نوکا. ودا ما بیرتوازی بخو کولا ہے. هر بخو بیر کولا ہے جو گوندی تقریبا نوکا 20 بیر 25 بیر گوندی کولا نا. عادي خو كنا بطاطا كنا طماطات كنا بطاطا. بله. دشمه جد وی گوندی داشت جانا خود به سری؟ بله بله اب گوندا اب گوندا نه جارات صوتن. بله. حكومة العراقي حكومة بعث سوزان ترى ام كرد بوين برند سوزان. بله ابا گوندی كفنا آنیه نیه؟ كفنا ماتينا ناف گوندی خوي كفنا مدانا بس باب نما بو گوند. خاک عصب عرض بو. سر مني ما بخو آوا كريا بيجا حكومة هاري من هاري ما كرو ما مان الفيرا هما. هك مان الفيرا. بله آمان الفيرا بله. مام حمید بارابتر بجن عرض هوا دشته هن گلمی لید کن باقل کالید کن طماطا لید کن. بوچی برهمه هوا زیتری منطقه دیتر تیتا بری. إيه برهند نا والله قال عالمي تيتا بري يعني بس تيا قال شمالي فرق يعني نو كما بيرانو جهال بتك تاخير تتت باران لويري بتك هلك تتت ليري بتك تاخير تت اويري باستر اينما بتك جو تتت. بله. او میوانه تا اوه تاتی سرچی نتا گوت یه تات نویره که از هردیب دمه و پازیل خودام بکن. بارابتر یعنی کوچر زوزان آشیک خروت کن یعنی الوی رخی چنه رخی دیتر پاز خود بنوی رخی. بله آه. بله. پارت اردا و پاز خو اینا بو چند پاس و اینا بو بره؟ امام حمید حق عرینا رفت تا هزار پاسینه بره. بله. ما پار و پیرار گوندی حیوان نبون. بله. هیچ حیوان نبون کس حیوان نبو. بله. ابطال خلقك بخو حیوان کرین. بله. تقریبا نوكا هزار حیوان کرین خلقك گوندی تشيلو مرو بيجا مجال نما كوم عاد خو بدينا خلقي ما قلت ما حيوان هي بلا بو ما. اما بلا بو اب خوبيتن. بله اه اي مثلا اي انا كو وجي بار بير ما حيوان نبايا او فرتر بون عرب والغير كذا ما نداوان دا دينا. بله. مام حمید كيفن دا بجن اف ترکتره نبون. Xeb destî bû, pirêka şalûka bû. We çil vî gelimî dikir, we çil vî cehî dikir, we çil van baxilka dikir. Me hende nediçand. Herêkê me dehwetnek texarek me diçand, texarê nî we gelek mirovekî qewet ba, xudanê du cotê hêstira ba, da bi xwe du texare sê texare çînîtin. Wê de me dûrî û me dibire elefê mîstin hindek car Du salat ma û genim kes nedikirî. Wê de sarekî yanî herzanî jû ne wesa bû. Bele. Bo me behsî wî demî bike ew demê bêjin gaya dewara bêjin we erdê di xwe dikolane ser. Belê be ga bî û be hêstir bî û be ker bî û haşa be hewa bî kê kerek heba hêstirek heba da Yek da ne yek û du da misal yek û du kelekê bi xwe me dîge texarek bi xwe me çand. Ev erde hemî beyar bû bi xwedê bîra min tê ev pizcoka xwedê şafirê wî xwe beraz tê da bû. Gurg tê da bû, çeqel tê da bû. Ha lêre bû. Kes nedikir erd neşiyan bikin. Bele. Wî demî de bijin dema ku we zebaret kirin di nava vî gundî de we çawa xelkê gundî agehdar kir ku ev rûke bêjin dûra vî ye, sibahî dûra wê henê ye. Ev tişta hebû, ev tişta hebû harî bi harî hebû. Meselen ez hat me harî te du roja sê roja wextê kuncî dûrîn bû, wextê birinc dûrîn bû. Ma min got te me cokê heb, me cok hebû. Ev xwara hemî me dikire birinc û kuncî û Me çand û çûn her yek û me dûrî û me tîna gundî û me gêre dikir haca bi dewara û bi kera û me kuta da pê ve hîlak bîn heta Amerîkê me texarek birin dagehte me an nedigehte me. Belê xweşiya kevin çi dabû yan nûke çi daye? Xwedê xweşiya kevin teab zor bû bes murteh bûn wela noka xweştir e eger rastî te dibêt noka xir bîye trumbêl û xir bîye terekter û xir bîye derase û Mirov çiye cegeyê deh texar birinc biket bê minet. Belê Mam Hemîd kevin da bêjin aş nava vî gundî de hebûn ku em bêjin Nexêr birincê nebû xwe pêrin aş gelimê xwe nebû pêrin. Xwedê daçîne aş hêndek car du roja damînîn aş dîna vekaw nabû. Em çûyêne aşî hêndek car du roja damînîn. Da ferdekî germî keyne ser pişta kerî em ban pişta hêstirî daçîne wêrê 100 mirovê dirawestiyayîn. Çûyêne ev vêca derawestîne ta serê me hatibaya. Me lê dikir û dehên hêdî hêdî bo mala xwe. Jinka çawa harî hewa dikir dema ku bijin we kolan dikir yan we Xwedê dirî jinik jî dikir? mil bi milê mêre şol dikir ew jî wekî me dûrî neba genim dûrîn ba wê de bey duayeke makîne derkevt ew ê dû dewara makîna Me digotê mekînê 20 qeynax. Devê wê 20 qeynax bû wan de bû. Dûrî û dakete siwara û da fire det vêca jinka jî daxir kene we da kene gîşe. Hindek hat kirin hindek hat kire gîşe. Belê der ew dewar dûrî bi dewar dûrî mekîna mekîne dewara girêt dan û dewar çît ew da dûrî dakete siwara da fire ta erdî Jinka da milê xwe lê den da kene gîşe li wêrê. Wê ca wextê xilas baya roja patir an du roja pişîngê xwe danê genimî daçîtin bi xwe dewarekê peyda ket an kerî peyda ket da şexrê xwe kete ser pişta kerî an dewarî daçît bi xwe vê ca hêdî hêdî ker û dewara dikêşa heta hîna bêderê li bêderê vê ca cincer dikir. Li pey cincer ew ca da deteba vê ca jinka da mêjin kenû moxil kenû. Bêje germê xwe xirt kire ba du tegar tê tegar kir. Ew dema hin çûne bijin dirînê bijin we dirîn dikir. We stran bara digotin da zewqê hev vebitin dema ku gundî xirt hatin. Kê stran digotin, kê vedigêrand, wî demî de çi stran dihatine gotin. Çi stran digotin. Neketîna wê dereceyê bes ba bîra me têt. Belê. Em hingê biçûk bûn, xwedê bîra min têt ez hende bûm. Vê de dûrî nedikirin û ber ra miqam digotin û jinka jî dû siwale heldigirtin. Ewî demî dema ku bijin we dirîn kî xwarinê te hewe çi bû? Dema ku jinka bû hewe xwarin tîna we çi xwarin xwar bara bitir? Dawîn bû, doxewa bû. Xwedê 20 roja mangekê carek ega me birinc kiriba. Birinc nebû, savar bû, dana qut bû, dan hêrk bû, ewa nebû. Me ew wexta wisa bû. Nîv rojê da danişîn, da doyê hînin, doyê tîr û do dayînin. Û avê erzaz avê sara hembelî me digotî hembelî mezintir bû cereyî. Kirine gîşê da bû nîv ro da nîv ro hîn ne derê da aw doyê têken û avê sar kene tê esas ava ava avê sara. Kanîk vî gundî de hebûn Mam Hemîd berê. Kaniyet avê hebûn vî gundî Na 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 kanî ebed nebîye na bes gomer hebû. Gomer qet'a net bû. Av zehf bû. Ege qet'a jî baye me cok hebû. Coga me Hundir rîbarek av pê da. Belê, ji bilî bijin dexlûdana wekî tîr darûbar heye di nava vî gundî de? Na, na, darûbar nebû. Bes hema bijin dexlûdan e. Bes dexlûdan, darûbar nebû. Sifir ev gund de bes binek tû niza kê bi xwe çandibû li vêrê Îsif bû, niza kê bû kurê Hecî Evdila. Ew bine tû mabû heta heta par jî mabû. Belê. Mam bihar e ya ji min ve eve qiradin pişt e. Nexêr eva ne qurada. Eva çi ne mam pa eva çi ne? Eva. Kerem ke dam çi ne nav da seh ke ne ka eva çi ne? Mele. Eva. Mele. Eva sîrê xumane. Were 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 were. Aha. Eva sîrê xumane ew sîrê kenin nav şîvî da nav tiştî da. Mele. Û ewa jî sîrê Hê nav tirşî ye, dikene tirşî û mor tirşî yê ew ê çûkê difiroşin tirşî. Xelkê xudanê tirşiyê dikirin û di hûr kem dêkene nav tirşî bo tirşî baş e, xoş e. Ev sîre min digotî ewlîka wextê em hatî me sekirê min got ev quradê di biharê ne. Ê ew ê tê we dibêjî. Xulkê wana ye. Ew ê tê we dibêjî te. Mele. Ev hemî nûke ev sîra tirşî ye. Ev hemî sêrê tirşî ye hemî. Mele. Ev ya çi ye ev e? Ev sîrê xumane ye. Ev ê kurdî ne. Ê xwarinê ew ê kene nav şîvê sîrê xumane em bêjin sîrê xumane. Ev ayê tir jî ewa tirşî ye. Ewa tirşî ye. Bele tu dê kengî kengî va sîra dîn nederê mam? Heyva 5. Heyva 5 di helqînin. Heyva 5 eger xwedê hez ket dehê heyva 5 15 heyva 5 eva dê helqînîn serga bin va. Bele ser bine serik. A el bin va. Bele. Her bu te ne on Bo min e, na, na, Ana her bu te. Huzur aytê ra te bigen ma ne? Na na zêde ji wala hindek jî firoşîn lê eger zêde bû. Bele. Rastî sebra mirovî de dema mirov bêje. Erê wala xoş e kes katiye. Novê kes katiye. Ew ê ha piyaz e ew ê ha piyaz e ew ê ha sîr e ew ê ha piyaz e û gelek e me gelek e çandin. Min bi xwe pêvas min dîtîn wextê têne çandin bes wekî sîra min bi xwe rastî nedîtîne. Weye ewa Ev sîra min a dîtî bes eve min nedîtiye. Eve min nedîtiye ez min ve eve quradin. Ema hema bo dabê me te kasakekî bîne dayekê qetî li kemet na. Wala da lav bî da mal hemî lal bin. Bele mam Hemid. Ewe gelek gelek xoş e bona tirşî. Bele rast e. Kak heval ewe ewe berkevte ewe kêloyê bi 13 hezar Xelkê ji nûke berê xwe da wana xoş yanî dixwin. Ewe çend sala ser çînim. Bele. Bo bitir ku bijin bîner dema ku ewan bijin zeytûna dikirin ew zeytûnê nav tirşî ne vê dibêjin tinde cara tamê jî têxine ser ev ew zeytûn. Nav zeytûnê dikene ne kêm eger ketek ne ku kes nake nav zeytûnê bes dikene nav tirşî. Mele rast e. Em bêjin tirşiyê sor ê zer. Mele Mam Hemîd. Ew xeyar û tirûzî ew şar û xew ew hûr dikin dikene tirşî. Tama jî xweş e lê. Sê sergek eye sê çar pekek eye dekene tê de. Cezê tamê wê xweş bîtin. Mele rast e. Mam taşo tawal nava gundê hewe de hene? Belê a ma ye ma haywan heye çêl heye qaz û şama mamir Ev ev xwarinê me yani ne bo firotinan. Mele. Ez ji dawe bijme nefta şurta wala bo xwarina hewe yan jî bo firotinê? Na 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 bo xwarinê me ya em nafiroşîn. Çend hebît nafiroşîn hemî bo xwe ya. Mele. Bele gele spas bi tamam. Ser çawan. Kuro gobra dişene wane da ocağı ve memle beri me kuleb ya مدي عقد خوش ميري ما لا قطو شيل كاكا تبن قال منو ابراهيم مكريا حميد ابراهيم مكوش رزقان ابراهيم مكوش خالد ابراهيم مكوش تبن قال لسنقاب احمد حجي بصمامي بدايا الرهيب شناي الرابع بيت مستري حجي محمد آغا مو ندري هني درهمك متشبنا برديتي مقوبكس حجي بكجب تولا ابراهيم خذك دفي شكي تلي صرت من ابراهيم تمام يا إيه شرقبو من عابيت افي شكا تني مرتبنا خدا يا مبري Her di nava gundê Pîrbob de lê devera Goran ku ew giyanewere di nava malê de têne xudankirin wekî taş û tewal çi qaz bîtin yan mirîj bîtin. Hikmetek di nava qazê de heye. Dema ku qaz kurt bîtin hez naketin çi ajalên dîtir dewrûberê tê bin. Heta ku qaz jî li dewrûberê tu hebin, divêtin mîtrekê jêk cuda bin. Midî Hesoyê birayê gova Mihemed Elê go belê keko go keko dilê me dewayê şerê pê eşîreta giran min û birayê me bi tenê nayê tu re be xwe ke şepera xwe derkeve were de birayê xwe ez ê te li emanan bo za hespa bo swar kim ava ser cilê derbas kim em ê xwe bavên ji dar û bextê axa kê bila şerê me û Hecî Mihemed axayê bo li dirî bimînî bo careka diya Mihemed Eliyê kinê go wa Heso wa bira go bilê keko go dengê xwe neke bila Egîtê mala xwe to va xisnê birayê min go hê dilê em dewê de navê revê bo birayê te kêmanê xwe ya nebêje tivinga ئەم ئەڤە شمێژە ئەم شامە بە خودان دەکەین شامە بە خودان دەکەین ئێمە شامە بە خودان دەکەین بۆ خواردن و بۆ خۆشی و شامە کورک دەبیت مامر کورک دەبیت 21 ڕۆژ و و شامەش کورک دەبیت مانگەک ئەگە هێلکەی شامە نەبیتن ئوسبوعەک دانینەوە پشتی ئوسبوعەک هێلکەی مامر دەکەینە بنی ئەجە دەردەکەت لەگەل یەک چ کێشەی نییە لەگەلی قازیش مانگەکە ئێمە ئەی شتانە بە خوددان دەکەی خۆشە لە گوندی بە خوددان کەین و ناقاس قبیل ناکەت کو هێلکت مریشکێ بن بن دیشکینیتن بەلێ نا عەلۆک دروستە پشتی ئوسبوعەکە عەلۆک ڕینیشی دادنیشیت کورک بیت دشێ بکێ بن و دێ دەرکەت و دێ بخودان کە دروستە چ کێشە دەفوانینە قازی هێلکێت عەلۆکا قەبیل ناکەتن چونکی هێلکێت عەلۆکا بچیکە نەوەکی قازەیە دیشکینیتن وەکی قازێ نینە پیت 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 پیت. بۆ مەسەلەی بەهایەوە عەلۆک گرانترن چونکی عەلۆک مەزنترە و گۆشتی وازی خۆشە وەکی قاز نینە دی قازە یعنی بچیکە وەکی عەلۆک مەزن نینە عەلۆک هەگە جوان بیتن یعنی مەزن بیتن تقریبا هەتا 100 هزارە پێدەن 75 هەشتەیە قازاشی گەلە گەلە 600 هزارە کێم کێم 5 هزارە وسا پێدەن ez bêjim eloka xweştir e ji mirîşka û ji qaza. Çunkî mezintir e û goştê wê xweştir e sor e bêjîn. Wekî goştê heywanî ye. Tinê tinê werzek kurik bin. Ew jî werza biharê ye. Yanî zistan piştî piştî zistan mangê du sê wisa kurik dibin. Wekî qaza ew jî qazê jî wisa ne. Belê ne mamir yanî hemî wextek dirust e kurik dibît. Xwedê eloka teqrîben deh hêlke, 15, 12 hende zêtir nînin. Mirîşk jî wala teqrîben ew jî mirîşk jî dehe 15 ye. Qaz jî her wisa dehe 15 ye bes hinde qaz heye yanî wekî burxalî em bêjîn teqrîben 30 hêlke diket, 40 diket. Ew mirîşkê sînî ne hind biçîkin mezintir nabin ew hê canî ye yanî bo canî ye û mirîşkê sînî ne. Bîne meselê qazê qaz tebîeteke ye ku gel ne mirîşka ne elûka kurik nabîtin. Xwe em bên xwe qaz gel qaz jî kurik nabî tiviya mêterek mêter û nîvek nebînî wan dahebîtin pêk nakane ku di hêkê ê ku dişikînin û bêne mesela ev nîşana hêka Ev nûke eve hêkêt kevn e, me kevn nîşan kirîne û kirîne bin qaza. Da nûke qazekî nî bêt hêkî biket em dizanî ku eve nî ye, bê nîşan in. Dibe lê hoê lê hoê lê hoê hoê de lê hoê Fatimê dibê Heseno dayê bi gorî ez nakima hefa wan tasa bavê Mehmet û Mistê kurê min o wan hem hoê serê dayê bi gorî ji beyana sebê pê me min evdala Xwedê berê xwe dayê xara bijî tabirî eskerê wanê kum sor bavê bilîsê gêjê heso mêre kurmacê çar penyayê şerdexya vêra midî xwe berdana şî'ya têlanê qesra derê mêne wê qebê Heseno dayê bi morê bi hikmatê bi eşîretê ve hatê ser serê Hesenê Fatimê bi darê tivinga wa gir berdanê dinyayê. Xwedê quwetê heciya. Tu başî? Selametî. Ji te razî. Ev tu çi dikey? Ez birincê paqij dikem, xawînê dikem û gosîvê. Mene. Ev birinceyê Kurdî ye yê vêre kî ve ye? Yê Kurdî ye vêrê me çandik min. Mele. Ev e çi birincek e xalet? Çilo de? Mele. Ma bi wê bîr kirî. Şeşmeh e? Ne. Tealif e. Tearif e. Bele. Evî birincê nûke tu dê bo şîvê çêke an dê bo firavînê ev e? Na bo firavînê ye. Ev e bo firavînê ye. Mele. Xalet bara pitir bêjin xweşiya vî birincî û tama vî birincî çi daye? Xwedê gele xweş in. Mele. Devê me yê keftê ser ev e. Mele. Yani ev e berhemê we bi xwe bi xwe ye. Ev e we bi destê xwe yê çandî. Ev me destê xwe çandî. Mele. Xalet evî birincî hîn kengî diçînin? Em genim dedûrîn. Mele. Û ew berdideyne serî. Mele. Ez ve deçin dekêlin, ewel dekêlin, paşê ew berdidene serî û dekene malik û şeqle lê diden û lê çêkin û lê tov dekin û. Mele. Bêjin, bêjin şorba birincê kurdî xweştir e. Xweş e, gelek xweş e. Tu şorbê birincê çêdikeyî? Ez çêdikim, bi çike çêdikim. Bi çik çêdikin? Belê, te bi xwe çêkiriye? Min gelek kêm cem min ê çêkirî. Belê. Wekî dîtir bêjin niha bêjin werzê biharê ye, werzê gijûgiya ye. Erê wela alem çine karê, alem çine tolgê, çine kengira, Belê. çine hemî. Belê. Çi giyayek li vara şîn bîtin gundê hewe? Gundê me ewa tolke lê bî, noke tolke jî nema. Tolik jî nemaye. Nemaye. Û berê çi hebû? Berê hereb lê bin, ne ji nêmatîne êre. Belê. Karî û kengir û ev tişte hene. Hemî hebî bes derman lê dan hemî kuştin. Belê. Wekî tir bêjin hink wekû jinên vî gundî, xelkê vî gundî hin çi ne aqara bi xwe giya Berê tînin? çûn e, berê de çû men. Bes ez keftî me niçim nake biçim. Wextê wextê qura daye mirov bînî tin bo nav sawka. Hemî ye. Belê. Wekî tir wekî tir bêjin di vî werzî de bara pitir xwarinê kurda xirgiya ne. Giyane, a Xir giyane. Yani ama têşta wana giya ye. Firavîna giya ye. Mele. Torik çêdekin û dekulînin û kinavrîn û dêxon û kengire her wesa û kare jî dê çêken û Mele. Eyal hez ji dike dema ku bêjin hin giyayê çêdiken? Kes naxwin. Kes ne boçî naxwin? Naxwin wela. Mele. Wela raxwin ewel wêhnê ewel yê dî naxwin. Vanê giya giya gelekî xweş e. Heca mirov giyayê bixotin, kariye, stirke, hindirê şekulin dûke. Naxwin. Mele. Wekî dîtir bêjin di vî werzê de hink wekû jin bi çi vet mijîlin, çi kar vet mijîlin? Karê mala mijîlin û. Mele. Şola û paqijkirina û cilik şîştina û. Mele. Dê maq paqij key û mehseh key û vana ya çi niye. Belê. Hin kinde cara hin jinê xwe dike nek çi nav van çola giyay tîne. Ewel ez çûm. A, tu çûy. Erê wela ez ku nekeftibîm de çûm. Belê. Nabêjine te were da biçîn çi nav vana aqara. Belê. Ma min feteh sedir kiriye neşê. Belê. Kar min kiriye. Belê. Ew demê tu çûy bara pitir we çi tîna? Me karê tîna, qurra tînan. Û kengir û hemî tiştnan Qurat, deyne. qurat kengir vire heye nîne? Erê wela heye bî. Heye. Bes derman nehêle. Bele. Yani. Dermanê li genmî den, Bele. hemî dikujin. Bele. Bara bitir bêjin qurat nav zeviya da têt, nav cinîka da têtin. Na wela dew wekî coga ye ewha korte cê qurat hebî. Bele. Yani minteqeyê me quradî hebî. Bele. Karî hebî û kengir hebî û Bes êsta derman nehêlaye. Bel. Çi kariyek vêre şîn bîtin? A kariyê xumane ye. Karî çîçke eva hîr. A. Bele. Yani ne kariya gare eva Na, na, ya bilind. Karî çîçke eva a. hîr. Zîka jî çêr bîl defe û zîka jî pîr Erê bî. wela çêr bît. Bele. Xala dema ku tu kariyê çêdike bara bitir eyal hez diketin kariya te çawa bitin? Kariya me xoş bît û Piçek tirs bî tu dê xwin. Tirs bî. Bele. De xwin û. Tehînê jî dikene di nav de. Tehînî dekene tê de, goşt dekene tê de, qolata. Bele. Qolata tavine di nav de. Qolata gelek xweş e bo navkariyê. Û heger tu goşî neke di nav de wekî eya dê xwe. Wekî dîke jî xweş e. Yanî her dê xwe ne ya xweş e. Erê wela xweş e. Derman e. Bele. Wekî tir bêjin xweşiya berê çi dabû? û ya nû ket çi daye? Wela xweşiya berê xweştir bî le noka. Bele. Boçî xweşiya berê xweştir bû? Xweştir bî. Hinde êş nebî. Rast e. Hemî tişt hebî. Wekî êsta hemî bige giranî. Bele rast e. Xir giranî êsta hemî qat qatê ne. Te bi xwe bêrî kiriye xalet? Min kiriye bes kêm ez biçûk bûm. Bo me behsî bêriyê bike dema ku tu a cehêl, tu a pey, tu a ser xwe. Em daçîne bêrî û me parzîn kira pişta xwe de em daçînê û çîna li bin zûrik pîran. Li wê heywan li wê bî deçû dedoşî man û dihat manewe û germ man dekird û hêvên man dekird û em dibî. Belê. Bara pitir tu wî demî de ew demê tu bijin ya ser xwe çi pazek hebû yê reş bû an yê spî bû? Na heywana spî bû. Xir yê spî bû li vê de? Yê spî bû. Belê. Bara pitir bijin hink weko jin heş bijin şîrê pazê spî dikin bo çi yê reş ma çi cihê de hîna beyna wan hebû? Kereyan heye. Belê. Meşke de jînin û kere tête xwarê û. Belê. Ê wextê we meşê dikir, we li kî ve meşka xwe dikir, we çi digotî? Me daro deman kird û. Belê. We bi xwe bi xwe çê dikir, yanî we bi xwe harîkariyê ku dikir. Zelam harî we nedikir? Na na zelam nebî. Belê. Na wela zelam nîne noka. Min berê û îste jî. Belê. Me xelê tewê pazî li kî ve bûn, we pazê xwe li kî ve kom dikir dema ku şivanî paz tînay? Hawê sebî û ewa hawê sebî dawîne wêrê û hêware de çûn de doşîn û suban jî li henqar bînî me ro. Belê. Tu rojê çend cara we pazê xwe didût? Du cara. Du cara. Hêvarî û spêdê. Belê. Nû bo bijin an şivanê te we her xelkê gundî bi xwe bi xwe bûn yan jî nû bi hev û her rojekê hin derçûne ber. Girtin para. Para digirtin. Erê wela. Belê. Şivan hebî be para de girtin û de çûn. Belê. Erê wela. Tû demî de bijin gundî xirê a pas hebû yan bes hindeka tenê hebû? Na wela gundî hemî hebî. Ketek nebî ketek. Keteka kêm tê nebî. Belê. Ew jî muhacir bin li vêrê heywan nebûn. Yanî hema jiyana hewa dikevin de xwe bi şolî ve diçû. Ve şol bî arê wela. Belê. Wekî tir bêjin dawetê tewe çawa bûn di nava vî gundî de? Dawet xweş bûn û. Belê. Çawa bûn dawetê tewe vî serdemî de we çi dikir? Dawete bî dol û zirna lê didan û. Belê. Alem çûne dawetê û. Sehariya dol û zirna lê dest ser banî. Belê. û alem xir bine ba berê alem hatine bo dawetê her malek hindek zelam birine mala xwe. Belê. Her malekê pênc şeş zelam dibirine mala xwe. Belê. Tu demî da çawa bû, next hebûn, nebûn? Ha next ji wî demî hebî. Next tu demî da çi bûnî tu serdemî? Wala kêm bî. Kêm bî. Kêm bî. Hingê zêr herzan bî, tişt herzan bî, xerat herzan bî. Dawetê di vî gundî jî xalet bijîn têkel bûn yan jî cuda bûn? Yanî têkel bûn. Têkel bûn. Cuda nîye. Cuda nebûn. Noke jî her têkel in yan jî cuda ne? Na wala noke jî têkel in. Her têkel bûn. Erê wala. Belê. Wa dawetê di xwe li kî ve dikirin para fitir? Noke? Belê. Ne dikevin de we li kî ve dikirin? Kevin gundî de. Belê. Her gundî de cihek hebû yanî we dibirine wê rê? Cih zor bû. Belê. Kê stran digotin di wan dema de? Alem ev bi zirne tînan, bilûl tînan. Xelkê gundî bûn an jî ji dewrûbera bûn? Na wala dewrûbera bi tatin. Belê. Wekî tir bijîn xizmaniya hewel gel dewrûberê wekî tijê dixor ji dayne dewrûbera we ji dewrûbera înayne. Erê wala me ye day. Belê. Xir goranin dewrûberê te we? Goranin û me daye êdî jî. Belê. Noka yekê me disa min ê kendê ye. Belê. Hala tema mirovê ji te birinceyê paqij e jî. Me yê paqij kirî ez em heldgirîn. Mekînê dikeyn, pêzingê dikeyn û ket ket ber tê de ye dê bi jar dekeyn û ez ê heldegirîn. Ema ev e bo xwarina hewe yan jî bo firotinê jî tê? Na wala bo xwarin e. Bes bo xwarinê ev e. Bes bo xwarinê ye. Ja mirov nûke kutilka pê çêker ne? Kutilke di Helebê pê çêker. Kutilke di Helebê wekî dî hemî ya. Bes şorbayê geleka xweş e xwe. Şorba bo êprax jî dolma em bijinê dolma. Dolma. Ema êprax be dolma be. Xalek bara pitir bijin di malê de hink êpraxê çi çê dikin? Êpraxa topê zilqiya û kulinda û pîvaza û tomate û filfile û hemiya ya. Mele. Erê wala. Mele. Belê bîneran dîwana xaleta Fatma geleka xweş e. Me pê nexweş e ku em ji dîwanayê biçin. Belê em dê seredaneke di nava gundî de bikin, bizanîn ka çi tiştê dîtir di nava vî gundî de heye, hev re bîneriya me bikin. Me tu mandî jî kirî xaleta Fatma em spasiya te dikin. Belê em di li nava gundê hewe de hên û çîn, bizanîn ka gundê hewe çawa ye, çi tiştekî keleporî di nava gundê hewe de heye. Ser çava biçin û bên û ser serê min bên. Gelek spas. Belê bîneran dibêjin mêvan dîf rizqê xwe têtin. Dîf rizqê xudanê malê têtin. Xudanê malê çi hebîtin mirov jî dê digel xudanê malê xwe tin. Gelek cara dibêjin Mam Hemîd wextê bîta wextê şîvê dibêjin şîva xwe texîr bikin belken rêvînkek bihêta mala mirovî de. We dibêjin. Belê ev e gotinê di mazindana we dibêjin. Wêca bînerên hêja her gundekê em çînê Em qesta gundê wana dikin, em xwarinêt wana jî dixwin, em se dikin ka xwarinêt wana çane bara bitir hez çi xwarinekê dikin. Li deverê dibêjin Surçî û yê Zêbariya û yê Gorana bara bitir birincê kurdewarî ye. Mam Hemîd jî êk ji merdemêrên nava vî gundî de ye ku di vî gundî de xelkê vî gundî xirt camêr in, merd in. Xwedê Teala her vî gundî avadan bikete û em dê pêk ve vê xwarinê xwin bizanîn ka gundê tewe jî di nava bijin malê tewe di nava vî gundî de ka bara pitir hin çi xwarinekê çê dikin û hin çi xwarinekê dixwin. Kerem kin ma. Kurê min û baba ta dewletê girane li deşt û li zozana li qeymetê Hese dibê Fatima lê dayê tu destê me berde eger tu destê me berde dê min soxwarî şi'eliya li têhna li xewsê li xêmêz nayê Ez kurê te me wezê dest bavê yê serdarê tivinga can bêzara îne lê Ez ê lê bidê pakêta fîşeka karxana fedewiyê Ez ê kujim xara bijî ta birî eskerê warê. Mam Îsmaîl tu yê baş înşallah. Elhemdulillah ve şükür gelek baş im. Mele. Tu ji mêj e di vî gundî de jiyana xwe dibe serî? Xwedê ez vêrê peyda bîme. Mele. Bes wekî bîye terhên û ereban necêva em çûyne Mîsil. Mele. El Mîsil Soxetê em hatine ve. Mele. Û li vêrê rûniştîn me hewş bi xwe ava kir û erd me erd hene li vêrê û Mele. felahetê xwe dikeyn û dînadarê xwe dikeyn. Bele. Navê vî gundî ji kî ve hatiye? Bo çi dibêjine Pîrbûb? Ava digotin digotin ew ê berê digotin. Mele. A Êzîdî berê li vêrê bin. Mele. Navê mîrê wa Pîr bû, Pîr bî. Kirine Pîr bû. Mele. Wan îcaxek jî ku heye navê Pîra. Belê. Mele. Ev nave ji wêr hindê hatiye. Ji li wêrê hat. Mele. Nik Êzîdiya hat. Pîr bû. Mele. Mam dikevin da bijin wextê tu te gotî ez di vî gundî de hatîme ser dinya dikevin da çend mal vî gundî bûn û ev gund el kî ve bû? Ev xwedê em li Sînava bîn. Mele. Hindek gundekî dî heye dibêjine pîye Sêgirik. Mele. Noke Sêgirik çor e kes lê nîna. Mele. El Sêgirik hatin û Zînava hatin û me kire gundek. Bele. Dewrûberên hewa û gundê dewrûberê hewa, rojhelatê hewa, rojavayê hewa çi gundek in? Xwedê eva rexê çiya ya Zînava Jorî. Zînava Jorî. Eva Zînava Mîrê Rojhelat e. Mele. Wê vetir çirre ya. Mele. Zînava Kewne ya noke vê gavê bîye sê gund. Til Comir hene. Mele. Girfeqîr qublê qublê ew girfeqîr a. Mele. Roj ava jî me hate û Mam Reşan e û Pîran e û Kendal e û Bêdnar e û. Mele. Ew gundê dewrober bara bitir bêjin xir bisirman in yan jî birayên êzî jî lê hene? Bes mucema êzîdî lê hene û Mam Reşa. Mele. Êzîdî lê hene. Mele. Mam Îsmaîl bêjin çend mal vî gundî de hene? Dewrî sed mal in. Sed malî ne. Belê. Bele. Ev malê di vî gundî de bêjin xir xelkê vî gundî ne yan jî xelkekî biyanî jî di nava gundî de heye? Na na xelkê gundî ne. Bele. Xelkê gundî ne. Bele. Serçaya ava hewa ya vexwarinê ji kî ve têtin? Bîrtewazî ye. Bele. Ev bîrtewaziya Mam Îsmaîl bêjin ya kevn e yan jî ya nû ye bîrtewaziya? Na ava nû ye. Ya nû ye bîrtewaziya? Belê. Bes êk me heye kevn e. Belê. Êk we heye kevn e. Û ev e ya nû ye? Ya nû ye. Belê. Ev e kengî hatiye çêkirin? Ev e berî sê sal e. Ava nû ke bijin ev bîrtewazî ye berî sê sala ye hatiye çêkirin. Belê. Ava vî gundî xwe ji vê bîrtewaziyê tê. Na her du bîrtewazî ne. Belê. Ya dî ye jî. Ya dî ye jî. Belê. Belê. Hink weko dan emirê di vî gundî, hink êvarê di xwe çawa diborînin, bihar e, werzê, werzê xweş e, cewiyê hîn e. Cew xweş e. Ev dêşne dev gomirî bi xwe nav biharê rû nexwarê dê çayê bi xwe çêkeyn û Ma qelê tê çêkirin û gelek car nîvroyan piştî xwe dê dêşin xwarinê xwe li wêrê dixwin û Mele. Yani pişt nîvroyan dan emir xwe dike neyek çine belê va vî rîbarî. Belê dê rûn nexwarê. Belê navê vî rîbarî çi heye di nava gundê hewe de derbas bît? Bêjinê gomir. Gomir. Belê. Bele. Ev rîbara bêjin hemî dema bêjin av tê de heye yan jî havîna hişik bîtin. Walla havînê dê hişik bî. Bele. Bes par hişik bî bes kêm zû hate va. Bele. Par baran baş bî. Bele. Zû hişik nebî. Bes ev sal hemî zû hişik bî baran kêm a. Bele. Wextê bêjin tu yê cehêl. Wextê tu yê cehêl. Ev rîbara bîra te çi têtin? Çi bîr hatin te hene digel vî rîbarî? Xwedê berê ev rîbar hişik nedbî. Bele. Hişk nedbî ebed. Mele. Û hindek masî tê de hebî maşallah. Mele. Masî lê xilas nedbî. Yani xilas nedbî. Xilas nedbî ebed û ebed. Bele. Û noke bijin tê de hene masî? Na wele noke tê de nînin. Mele. Xilas nedbî. Bîr tewazî nebî ku jinik aman li mal bişon. Bele. Dajne dev rûbarî. Ev birinc û mabirinc şîv dahevêne nav rûbarî. Bele. Da masî hên. Bele. Jinka balavê xwe li kî vedikirin? Xwedê dev rûbarî. Devê rîbarî balavê xwe Erê dikirin. wallah. Bele. Zavayê tu wî serdemî. Ê. Wed birine kî ve serê wî dişîşt? Rûbarî. Her rîbarî. Erê. Yani em emî tiştê hewer ser rîbarî. Ser rûbarî bî. Bele. Ew yariyên kurdewarî Mam İsmail ew yariyê kurdewarî eyê hewet kirin. Dikevin da. Çi yariyek bûn wed kirin? Ev xwedê li vêrê topanê dikirin. Topanê dikir. Belê. Belê. Ji bilî topanê we çi yariyên dîtir dikirin? Ev xwedê ev şevê daçine derê cehil xwe larî dikirin. Digotinê da biranê nizam çi digotinê. Belê. Larî dikirin şevê. Bîra te li wa yariya dihêtin? Belê. Kî bara pitir tû gunda yarî dikirin? Kî gelekî zîrek bû? Xwedê cahil berê nizanim ez kîjik cahil ez biçûk bîm hingê. Hingê tê biçîk bî. Arê walla. Mele. Xoş xoş şayê demê ça bû xoşanike ça hat gel van cahila. Xwedê xoş berê xoştir bî vê ya. Xoştir bî. A. Ciya mirov murtah bî. Mele. Xwarinê ta hemî eslî bî emelî nebî. Mele. Eslî hemî eslî bî. Karxane bîn vê gavê mişkîl kirî hemî Mamela. Berê ema me xwe heta dewrî sed qaz me hebîn. Ma elo elo hebîn, ma mir hebîn. Xwedê dewrî sed 250 heywan paz me hebîn. Mele rast e. Hemî ev hebîn xwarinê me. Mele. Mam İsmail bêjin di nava gundê hewa de dema ku bêjin me seredan di nava gundê hewa de kirî, gundê hewa gundekî gelekî xweş e. Xelkê vî gundî yanî qedir girin. Qedrê mirovî digirin, qedrê mêvana digirin. Ev gunde yanî bijin ev cehêle, ev kese hewe fîl bîne dikevin da jî hev gunde heye wisa bû. Ya şinîka ye wisa ye. Berê jî her wisa Yanî gundê hewe dikevin da gundekî namder bî. Ev Quran berê pa xelkê çiya hatin îngê meîşet bidin meîşetê xwe çin. Mele rast e. Ha da tirîn û mala me ser rêkê bê. Me qer bî li wêrê. Mele. Ama her nedikir derbas bî. Mele ama çi mêvanê hat ba her nedikir derbas. Na wallah. Mele. Ama çi na heba da çakî xwe tu ev ji dakî. Mele. Mam İsmail me tu mandî kirî ihtimala hey niha bijin tu ê şol bî çer nafrazî. Aha. Tanet xwe çê bike bihar e. Na ma wextê şol nima. Ê bî êvarî. Wextê qursa jî heye an çi ye qursê tamata. Na na wexta îşte. Wext e? Erê wallah. Belê we çandî ne qurs? Na bi xwedê me neçandî na. Mele. Erdê me dûr in. Bîstewazî jî me hene bes dûr in. Belê. Me em temata nakin berî min ez bi tinê mal mal. Kê diyarî min ket. Belê. Wekî dîtir jî bêjin nava vî gundî de gundê hewa gundekê mezin e. Bes yanî bêjin ev bîre û êkarî bi tinê hatê daye. Têra hewa diket yanî avayê. Ma êkî nî jî kolayî ne bes kamil nekirîne. Kamil nekirîne. Belê Mam İsmail em gelek spasiya te dikin. Memnûnê te weyne. Ser çavê min birayekî ezîzî. Gelek spas. Birayê mezinî tu. Gelek spas bo te. Ser çavê min. Ehlen ve sehlen. Xêr û selamet. Ser çavan. Êl û erbalê me biçine ber darê vê mîratê Sediya duyem halê mêre ser can û cesedê kurê te ketibê Heta 101 salê tirê ji ber hikmata Tirkî nadin bi darê xîreta koçeriyê. Jiyan digel zarokan tameka dîtire û xweşiyeka dîtire. Em evroke lê gundê Pîrbîbîn lê devera Goran. Got nava vî gundî de dîmenên herê ciwan û balkêş hebûn. Bi vî çendê evroke demşayê me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî kiribîtin. Me pê nexweş bû ku bêjin em van zaroka bi cih bêlîn, xelkê vî gundî cih bihêlîn. Ji ber ku xelkê vî gundî xelkekê qedirgir bûye. Ji van bimînin lê gundekî dî tiro, aqarekî dî tir, tayî demî Xuda harîkar û piştevanê hemû layekî bît.